W imieniu Otca a Syna a Ducha Świętego. Kniez bądź z wami. Lubię dzieci, lubię starsi, lubię osadni. Nowe synki. Haj, jedzie też nowy spoczatk. Wczoraj su was w szuli witali, szulskich nowaczków. Dżęca witamy was tu w cyrkwi, a chcemy rady, żebyście ten pucz do szule od jutrzejszego kroczyli z Bożym żonowaniem. To się wasi starsi przeja, to przyjemy my jako osada wam. My na początku każdych kemszy ladamy ruczo na to, co jeszcze było. Prosimy Boha, żeby on nad nami swoją smilność pokazał. K tomu śpiewamy dżęca jeden kirlusz. Za ten czas toho kirlusza proszuja, żeby wszyscy szulscy nowaczkoje przyszli do predka a se nastąpili przed wota, przynesli jeli maja swoją dobowku sobu. My śpiewamy kirlusz, aby tym czasu maczyło chwilę, so nastąpić tu przed wota. Tomu nitkole przeproszuję. Smij so nad nami, všehomocny a miłostivý Bože, a spušťuj się nam grzechy, dowiedz nas do wiecznego żywienia. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Predahać Gloria zaśpiewamy, kaj sem prede praju, my dadamy ruczo, wyście wczera mieli doma swiedzień ze waszymi kmotrami zaweszcze, ze przywóznymi, ze starszymi, jeszcze so první raz w szuli zetkali, waszą wałku widzieli, a wiele z was ma dżęca też tą tobowku sobą. Bo tu we przychodzie przeco punże. I trzeba cię tą tobowku, tą szulsku, każdy dzień. To będzie za was jeden nadałk, też nie weselo. Tam macie wszystko to, co już we szuli jedne trebacze. A ta tobowka bez was niczego nie może, toho dla, czy wy za tą tobowku tej zamówite. Wasze starsi będą wam się tym pomagać, tuto zamówitość przeco znowu za siebie się przywiązać.
Tež ve šuli učerjo, kuvarjo vám pomaja, na to dživaja, za všetko bude v poriadku. A my jako wasadni, my se veselíme, že do šule džojče, my se veselíme, že čo zvolnivo vele vuknič, a bohmo radi vedeli, kako všetko rykače. Dohodla je netko každému přindu dám mikrofon a každé svoje předměno praj. Hej, jenož praj kein ryka. Ja reka Mirčin. A ty rykaš? Maria, Elena, Malte, Gabriel, Lisbeth, Hedda, Darian, Frieda, Janka, Alena, Jaromir, Annika, Jana, Nora, Isabella, Benjamin, Teresa, Justus. Za každého z vás prosimy Boha, żeby on was żonował. Myśmy jara weseli, zaście bo przyszli dżęca, nitko so my wobrocimy, my ladamy romadźemy na wuta, tak so ty starsi waszą toboku widza, hej? Nik widzimy ten procuk, kiż każdy od was przychodzi niese, my dowieramy so Bohu, kiż je tu przytomny, a prosimy Jeho, lubie Boże. Każdy z tych dzieci je swoje miano prają. Każdego ze swoje miano wołasz. My prosimy, żeby ty każde jednotliwe dziecko przewodził, żeby ty z nim był, im pomagał zrozumieć, co to ryka, do szule chodzić, drugim dowierzyć, swoje mienie się tworzyć, co to ryka, każdy dzień pracu nasadzać, ten dzień się znowu zreadować. Prosimy Cię, żeby żonował te dzieci, żeby żonował to, że nie trzeba ja k swojemu wukubaniu, żeby żonował kuwariów a starszych. Netko przyniesie mi Natalii tu świeczoną wodę, swoim będzie ją do ruki dać, pokazać, że ona je. Judy ludzkie ta świeczona woda, ja sam ten aspergil, ten znowu znajecie, a nitko ja każdego z was pokrepił. Niech was żonuje, że mocna miłość by Bóg, kiż was szkita, kiż je bo Wódz, bo Syn, a bo Duch Święty. Amen. Niech żonuje wun też wszystkie wasze utensylie, któreście przynesli, wasze toboki, żebyście na nie mogli dere kiećbować, żebyście je używali k tomu, że so możecie używać k dobrym szulariam, a później k dobrym wosadnym, kaž też nitkole hižo. Nitk przeję wam daj bo zboża, proszę, żebyście sobie do wałki ručili, tam odstajcie wasze toboki. A my śpiewamy Gloria. Chwała Bogu w wyżynach.
Modlmy so. Bożo, Ty se przygotował tym, kot się jeszcze lubuja, szo przesahować se dary, zaho nasze wutroby, zobychmy przyjszy manady, szo Tebie lubuja docpili slubienia, kotreż przesahujasz się nasze oczekiwania. Tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Czytanie z knihy Jezaja. Tak ryczy kniez. Zachowajcie prawo, a jednajcie sprawnie. Przecież je blisko moje spomożenie, a bozy wozjawni so moja sprawność. A cudzych, goci so kniezy przyzamknu, so bychu jemu służyli, a jeho mieno lubowali, a jeho wotroczkojo byli. Kujżdoho, kiż zabat sveči, a ju niewone češči, a wopkowa mój zjazk, tych dovedu ja na swoją światu choru, a zwieselu ich w swoim domie modlenia. Przyjmać budu smilnie ich balne a kraune wopory na swoim wotorju, przetoż mój dom ma rykać dom modlenia za wszystkie ludy. Słyszeliśmy słowo Boże. Drugie czytanie słyszymy lista świętego apostoła Pawła Romianom. Bracia sotre, wam Boha mam pak praju, donesy mir apostoł Bohanov czynił cześć swojemu zastoństwu, co bychu swoich krajanów z nasledowaniem zwabił, a tak niektórych z nas umrł. Jeli iżo i zacisny świat ujednała, što bude i przyłzacie, jeli nie dziwienie z martwych. Bo so niekaj swoich darów a swoich powołania. Kaž byście wy nie Bohu nieposłuszni, ście pak netko nazonili smilność przez jeho nieposłuszność. Tak też oni netko nieposłuszni, so bychu przez wam opokazaną miłość, sami miłość dostali.
boje ich všech hromadže pod neposlušnosť švábił, zoby sa nade všemi smielił. Slyšeli sme slovo Bože. Jezus predowaše radostne poselstvo vo kraljestve, a wustrowieše każdu korosť a šitku hubienosť mez ľudom. Kniez buď z wami. Słowa Świętego Zczynienia po Mateju. We wonych czasach poda so Jezus do krajiny pola Tyrusa a Sidona. Tu przyjdzie kananejska żona z tej krajiny a przywoła smie so nademnu knieże syno Dawidowy. Zły duch kryduje surowie moju dżołku. Wun pak jej ani słowa nie odmówi. Na to przystupichu jeho wučomnice a proszachu jeho pošliju preč, ona reji za nami. Ale wun odmówi, sem jeno k zubenym wódcam izraelskiego domu posłany. Ona pak przybieża, kłonniesze so jemu a rekne, knieże pomhaj mi. Wun pak odmówi, nie je prawie zać dzieciom chleb a cisnečom psam. Ale ona rekne, zawieszcie knieże, ale też psy żywia so ze srutków, kotreż z blidahich kniezów padaja. Tu je Jezus odmówi, o żunska, twoja wiera je wulka, stańczo ci, kaj si přeješ. A je dżołka wie od tej godziny struha. Ewangelii naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa. Lube dzieci, lube starsi, lube osadni. Wczoraj był ten wielki a rozsudny dzień, na którym jeszcze první raz zeznali so w tym, co będzie w przychodzie wasz wszedny nadawk za was, szulskich nowaczków. Każdy z nas, doroszczenych, je to hižo za siebie dożywił, a każdy z nas wie, to je nešto jara rozsudnego, do szule hić, nadabo stać na swoich nohach a drbieć każdy dzień z wesołej naladu so z drugimi romadze na nowy nadawk usmierić. A każdy naukne też w żywieniu, że to nie jest nešto jedno, co się drbi, ale je też nešto jararianego. Dokež szula nas kubuje. Szula nam pomaga, że się za siebie stworimy, namakamy ideale, po którym nasze żywienie możemy realizować. My wukniemy, naukniemy mieć dobre cele. Najlepsze kubwanie, te prynje kubwanie, zasadne kubwanie, to je wiezo pola was, pola starszych. Wyście zapołożyli doma wszystko tak, że so też ten jednotlivc holca może uwić, że może się on orientować w tym obwuku, w którym ma
wun žiwy być. Byśmy dżęca słyszeli z Ewangelia jedną rozmowu z jednej żoną, a my z Jezusem, a ta rozmowa je cyle hinajsza, gdyż się się dokładnie oblada, choćbyśmy dżęca taką rozmowu mieli, sami wiedli. Wtedy by tak, a tak był Jezus też kubwany, zamiast mużami a żonami w zjawności z to rozmowa nie wiedła. Hulcy so nauknęli, nie masz na żonę ladać, so nie by się niczo stało, niczo szpatnego, niczo złego. My dżęca cyle inak myślimy. Wieso masz ty kujżdoho zańczmieć, z kujżdem so rozmawiać, na kujżdoho dziwać, a tak na końcu w Ewangelii dżęca nam poprawom potom też przeradzi, co mamy tak jednać. Dokiż to, co już spoczatnie słyszymy, to so wuwiwa. Tuta kananicka żona ma jedną wielką starość, ona starość jest so jej holcu, jest so jara szpatnie, a ona wie, jenoż jeden może pomać, a to je Jezus. A runie tohodla, ona jeho nareči, tež ona wie, to ona popravom nie smie. To sobie z javnosti nie sluša, ona pak to tola čini. A Jezus reaguje takaj, že on to naukne v svojem času, ona no ne slucha. Ale v učomnice sú či prini, kot si Jezus je praja Jezusa, menoju zainč, když on pona starosťou je. Wieso, ich čiri to, so chce mir mieć, ale tola ten cíl, który on nie maja, żeby Jezus so żonę przyobroczył, zostanie jeden dobry cíl. A tuta macz, ta za swoją żonu, za swoją holcu tak wojuje, że ona jaka aktywną rolę nadbierze, wospet, co Jezus się przyobroczy. A na końcu da się on zmechcić, a on na nią reaguje. A on nie samo prawi, że na twoja wiera je w oprodzie jara wulka, on jara kwali. My wukniemy z toho Ewangelia, z dżęsniejszego, że mamy my w oprodzie w obstajnie wiece, któreż my za prawe mamy, też za siebie jako takie przywiązać, a je też zastupować. Tu procu se dać, so nic od czas dać od prawego pucza. My wukniemy dżęca, tak ten Ewangelie nam prawi, rozestajenia w żywieniu są przeco trybne, gdyż mają oni jeden prawy cíl, gdyż dzieje bo dobro drugiego, nie jenoż o mnie, mam też mieć jeden wid na drugich, na tych, którzy są potrzebni. Stajnie dzieje, a ma nam hić o lubość Bożu. Ewangelii dżęca nam prawi, lubość Boża nie znaje granicy. Jezus je wszystkim posłany, nic jenoż tym, do których się najpredy ryczał Żydam. Wszystkim je posłany, kiedy się ho trebaja, a on je za to też otworeny. On je tohodla, że też dżęca tu, zoście przyjmowali żonowanie za siebie, za wasze wiece, które w szuli trebacie, za waszych starszych je przyjmujecie, za tych uczerów, które są z wami w przychodzie zetkawaja, a wam pomagaja na tym pucz, który je szula żywienia. Haj, spoczat nie bude to na konkretna miestność, ale burze bude to też dalsze miestności, na których so wam potom to da, što już wy trebacie za wasze uwicze w żywieniu. A nie zabudźcie to, żeśmy się dżęca prajili, każdy z nas dostanie podziel na Jezusowej lubości, a każdy z nas ma też tutaj lubości dawać. K tomu niech nas posilni tun, którego lasmy dżęc tu, nasz kniez Jezus Chrystus. Co my do Niego wierzymy, to nie tylko uznajemy, tomu staniemy.
Na tute miestne nitkole przednesu dzieci z osady prostwy za was, za osadu, a takaż oni to dżęca czynia, tak zawieście też za niekotry czas, gdyż trzeba nauknuli czytać, też wy to juno czynicie. Niebieski Ojcze, Ty se nas wyzwolił, a od spočatka nas lubujesz. Doveliby przeprosimy. Przewodzi a zesun wszystkich, którzy stoją przed nowym żywienskim wotryskom. Proszę Cię, Knieże, moje wieno znajesz Ty, niebieski Pomal nam, zo bychmy sobie mięsobu wodawali, a stroje wid na żywienie wopkowali. Proszę Cię, Knieże, moje wieno znajesz Ty, niebieski Za našu osadu. Skutku jednotu, zo bychmy obstajne w miesobnej lubości za Jezusom kročili a tak z nim cíl docpili. Proszę Cię, Knieże, moje wieno znajesz Ty, niebieski Buď korem a čapiacem blízky, daruj truš a doveru do Twoje umožacieho skutkovania. Proszę Cię, Knieże, moje wieno znajesz Ty, niebieski Za všetkých, kotřiž nesu zamovitosť, rozsvetli rozum, zo bychu ze svojimi rozsudami wyrny mir a pokoj na svete tvarili. Proszę Cię, Knieże, moje wieno znajesz Ty, niebieski Bože, bodaj zemretm vínu a zmije k sebi. Proszę Cię, Knieże, moje wieno znajesz Ty, niebieski Boże, Ty znajesz nas, wiesz, co trebamy. Ty nam swojego jeniczka syna posłał, żeby on nam przykładał, nas umożył. Tebe prosimy, żeby przy nas przebywał, a nas w lubości k Tebe silnił, ki se żywa a kralujesz po wieki na wieki.
Modlcie so šice, zo by so mój a váš vopor spodobal Bohu všehomocnému Otci. Nech sme Přijmi, knieže, naše dary, które so przekrasne wumienjeja, zo bychmy woprujo, štož ty nam dawaš, tebe samoho dostali. Tak prosimy przez Chrystusa, naszego knieza. Kniez, bądź z wami. Pozbierny utroby. Dziękujmy so kniezy naszemu Bogu. Dziękujemy so Ci, Bożo, przetoż Ty se nas stworzył, zobychmy za Tebie, a jeden za druhého živí byli. Możemy mnie sobą ryczeć, zromadne działacza świecić, z toho so my radujemy, za to so Ci dziękujemy, Wódce. Romadże ze wszystkimi, kociż do Tebie wieria, romadże ze światymi a angelemi, sławimy Cię a wołamy. Aj Ty se światu, Wielki Bożo, a se wszystkim ludziom naprzeczo dobrym. Dziękujemy so Ci za to. O sobie dziękujemy so Ci za Jezusa. Wun je k nam přišel, dokud su so ludzie o Tebe dzielili, a so mie sobu niesu rozumili. Wun je nam otevřel na oči a uši, zo bychmy wiedzieli, Ty se naš Wódz, my wszyscy mie sobu bracia a sotry. Wun je nas nitko tu za jedne blido zromadził, zo bychmy činili, što jeszcze wun činil. Toho dla sme chleb a wino přihotowali. A prosimy Cię, Wódce, posvětujte daraj, zo byšte nam bywoj, ciło a krej Jezusa Chrystusa. Jezus běše wieczór do swojej smерče ze swoimi uczomnikami romadže, zo by z nimi jutronu hostčinu svědčil. Wun je zał chleb, je so Ci dziękował, Wódce, je chleb rozłamał, jon swoim uczomnikam dał a praju. Zmiče a jistče šice od toho. To je moje ciło, kotrež bude za was podate. Potom je zał keluch z winom, je so Ci dziękował, je keluch swoim uczomnikam podał a praju. Zmiče a piče šice z něho, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krej, kotraž bude za was a za mnohých přelata k vodavaniu rychu. Potom praj, činče to, na mnie vzpomínajo. To je potajnstvo víry. Sme tu zhromađeni, Wódce, a myslíme džakovne na všetko, što ešte Jezus za nás činí.
Tutym wopore, które się nam dowierzył, świadczymy Jeho śmierć a Jeho zrułastanenie. Ty se Jeho wopor přiwzał, przyjmij to, štož my ci přinošamy. Hosanna, czekłalimy, Hosanna Bożo nasz. Hosanna, czekłalimy, Hosanna Bożo nasz. Jezus je swoje żywienie za nas dał. On je z mrtwych stanął, a je między nami żywy. Hosanna, czekłalimy, Hosanna Bożo nasz. Na końcu czasowym przyjdzie we krasności. Potom nie będzie hižo nuzy, a nichtu nie będzie trebać płakać, a nie będzie zrudny. Hosanna, czekłalimy, Hosanna Bożo nasz. Wódce, Ty se nas na tuto hostinu przeprosił. We Duchu Świętym zgromadzeni dostanemy ciło a krwi Jezusa Chrystusa. Daj nam moc, żebyśmy byli tak żywi, że se Tebie lubimy. Daj, że so mnie sobą dere rozumimy, a też drugich rady zveselimy. Romadže z naszym bamžom Leom a naszym biskupom Heinrichom Cię prosimy, nechśmy junu ze wszystkimi, którzy do Tebie wierzą, na przedco pola Tebie doma. Daj, żebyśmy ze Świętą Marią a ze wszystkimi świętymi Tebie bez końca chwały śpiewali przez naszego knieza Jezusa Chrystusa. Przez Niego z Nim a we Nim dała soci Bożą wszechomocny wódcy w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność wieki na wieki. Nitko proszę, żeby wszystkie dzieci przyszły do predka k Otcu naszej. Wszystkie, które do szule idą, a te wszystkie dalsze. Pójdźcie ke mnie, my tworimy wokół Wotara wielki krąg. Na każdą stronę, to ten wielki krucznik. Prawo na nasze wódce. Ministranty czy na też sobą. Wódce nasz i celé široko sme otvorení. Umož nás k životu všeho zvého a daj milé pokoj našim dňam. Smí so nad nami a pomhaj nám, zobychmy od hrecha přeco svobodní a především zamučeniom věstči očakovali zbožnou nadzieju a příklad našeho zbožníka Jezusa Chrystusa. Przetoż Twoje je królestwo, a moc, a własność na wieki. Amen. My wkładamy, że możemy nasz kurs zacząć. To zarówno przyjmiemy. Jezus je nas k sebi wołał, myśmy rady przyszli, my przy Nim, On nas żonuje, On nam swoją ljubost dała. Tu możemy dalej dawać. To czynimy z tym, że sobie się wzniesiemy, że się pokój przyjemy, każ Jezus też pokój przał. To da prajmy pokój knieza wstajnie z wami. Niech se nauroč cedowałki, prajczynanie a maczeri pokój z tobą.
Liczy jenio Boże, kotreż zabiera rychy świata. Jenu prostwu jeszcze, przy se tam w oprawieniu, myślicie proszę na to, że jeszcze nie je, prynne oprawienskie dziecko był, tun położy ruku takie na ramię, że my wiemy, że tu dostanie ten krzyżyk.
Modlmy so. Knieże, przez te potaństwa sme podziel brali na Chrystusu. Pokorniecze prosimy, czci nas Chrystus je podobnych na tutym świecie, zjednocz nas z Nim wieczny przychodnym. Bo to prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Dżęca dwimaj je tu we Farskiej Cyrkwi niszpo. Różoc modlimy so w Kroszczycach od pondziel do piatka 18:30, wutoru je pokutny różoc. W klosztrze w niedzielach 14 godzin wutoru 18:30 a sredu rano w 8. W Worklecach wutoru 19 a czwartk 17 godzin 30. Wutoru 19 godzin 30 są wasadni naparu przeproszeni na dzielenie Biblii. Czwartk jest toho Bjarnata, 28. Doponowe 9 są w klosztrze światoczne kemsze z biskupom emeritusom Joachimom Reindeltom. W Worklecach są kemsze czwartku 18 godzin. Kemše na Wopomninskim dniu Świętej Marii Królowny są sobotu 28 rano 8 w Różeńcze. Zbierka dzień za tydzień w klosztrze za nadawki namiestnie, w Kroszczycach za wasadu. Kemšek z początku szkolskiego lata są tu w Kroszczycach jutce pondzielu rano w 8, w Worklecach jutce pondzielu 9:30, w klosztrze sredu rano w 8. Doma obstarania są wutoru popołudniu w Jaworze a Miłočicach, piatku do południa w Czasecach a Kukowie. Přiwzacze do Modziny w Kroszczycach je przychodną niedzielu na dopołudniejszych kemszach. Zetkanie je 8:45 na farze. Przychod je hižo piatk od 8 do 21 godzin. Potem obstaje możliwość k przenocowaniu. Przenocowanie je pak w stanie nauce albo w hornikowym domie. Odpowiednie proszę się spanski miech a stan sobą przynieść. Kunc za tych, którzy przenocuje, je sobotu po śniadani, to je potom około 10. Proszę się zapisane do listczyny, a to aż do sredy. Księskie zryczenie za september je tutun piatk po wieczornych kemszach na farze. Żakny kemszek slibonemu kwasy świadcza so sobotu 13:30 za Antje a Rolfa Bobku z Worklec. Przyjemy jubilaromaj Boże żonowanie. Sakrament toho manželstva chce sobie zaudać, prosita wiernych o modlitwu a przypowiadaj so drugi raz Matthias Wrobel z Wotrowa a Michaela Münkec z Horku, wobaj katolskaj. 12:08 zemre w starobe 45 lat Krzysztof Matka z Kostowa, pokażacy z Kozarc. Pusty wieczór a kowanie budżety w Kroszczycach, terminy so jeszcze wozywia. Kniesnik da zemre temu wieczny odpoczynk. Niech odpoczywa w Bożym pokoju. Biskupstwo Dreżone Miszno przeproszuje sobotu 5 decembra na slibony biskupski jubilej knieza biskupa Heinricha Timmer-Eversa. Pontyfikalne kemsze w Dworskiej Cyrkwi są 10:30. Serbskie wasady przeproszuje drużki, a żony narodne drascze so na kemszach obdzielić. Bus pojedzie. Na osobu zbiera so przynoszk w wysokości 10 euro. Wróczo jezba je 12:30 planowana. Prosimy so hać do 21:08 na farę przyzywić. Pored Bożej służbą jutro rano 8 za żywych a zemretych uczeriów Kroszczan szule. Jutro rano w 7 na wieste minene kemsze są skazane z Wudborja. Czwartk w Worklecach, piatk wieczorne kemsze za zemreto Ludwicha Nowaka, kaž tež żywych a zemretych swójbnych. Sobotu 13:30 slibony kwas Bobkec, Worklec, tu w Kroszczycach, potom 18 godzin sta spowiedź a przedniedzielskie kemsze za zemretu Hanu Nowakec z Jasynce k prynolitnemu wopomnieniu. Dżens za tydzień rano w 7 za zemretu Mariu Münkowu z Hory a zemretych swójbnych. W dopołudnia kemsze za wasadu z przyzaczą Modziny. Na pojednačích za zemreto Jurija Šejdu a manželsku Hanu z Horku, tež potom dvěmaj nišpon. Vám všetkým zapłać Bóg za zhromadne páčo, zapłać Bóg naše band, keď dženca naše kemše pískava, nás dženca zradovała, nám pomáhała przy śpiewaniu. Zapłać Bóg vám všim za
to, zoście so nastali napuć. My prosimy Boha o jeho żonowanie, mam jeszcze jedną prostą. Ke wučahi by ja rady chcą, zo so wy, dzieci, któreż do szule dziecze, jeszcze raz k nam przystupicie daleka przy schodzenkach, ze waszej toboku, my poczanemy tam zady won, a zady na schodach tam wy z nami złotane służbu, z waszymi łaczokami, a wy kiedyś doszle będziecie zgromadne foto szczynimy. Wasze starsi przyjdą po tomu. Tak, że my wiemy, myśmy dżęca byli tu w cyrkwi, jsme się żonowanie uprosili. Niech Bóg z wami. Niech was pożonuje mocny Bóg, Wódz a Syn a Duch Święty. Dziecię pokoju.